Hachalo Jolaibari bai khobjak Kolchimuk VC o Tipra Mothani luajwng bai door to door campaign khlaijakha, Bubagrani kok phirjakha bwskangni tongbaino kitingwi. Aro manjakha TWF ni Central ni adongjwk Bisakha Debbarma, Shibani Debbarma, Lily Reang, 38 Jolaibari ni observer Piyush Kanti Tripura khubui juda juda adongrok. Greater Tipraland marinai. Cholekha, cholekha. Hatai, hatai bubagra. Bubagra, bubagra. Hatai bubagra. Bubagra, bubagra. Bubagra, bubagra. Bubagra long live! Long live, long live! Long live, long live! Takhukni langma arina kapokdi, nwngkhe mungsa phano wngla hwnwi ta chongdi. Khulumkha jotono, joi nai tongnai joto takhuk bukhuk songno. Chwng tini Jolaibari ni wngwi, 38 Jolaibari ni wngwi chwng jotono kha kaham tei chibai yapharo. Chwng tini door to door khai tongo. Kokborok bai sakai ba nok brum brum chwng chini Tipra Motha eba Bubagrani imangno ni kokno chwng pirwi tongo. Hinkhe pilai tei pilai tei chwng tini kwbangma para o no pilaikha. Tabuk chwng sarik bo wnglaikha, chwng paithak bwkhak sogwi laisinai. Hinkhe chwng tabuk tongo Kolchimuk area o. Kolchimuk o chwng tini khailaio. Chini logi o chwngno chini bai baksa phan thansa khaiwi yapri baksa khai himwi chwngno logi rwna bagwi Central TWF ni adongrok bo phaijak. Norok yango thonka khe nuknai. Tei local chini logi tongo, chini block president rok, chini block ni vice president rok, adong rok, tei chini oroni local committee rok bo tongo, booth level ni bo tongo. Khe baksa khe bo songna sibna bagwi bo ma thanglaikha, hingkhe aboni bagwi norok nukmano. Hingkhe ang tabuk koinai kisa chini atano, ata Narayan Reang no, bono bo kisa bru kok bai kisa kok sana bagwi. Jotono khulumkha. Tini specially ang mosto khakchangma yaphainchu chini IB no, central ni phaiye ebong bini team no. Bo aswk chalmani phaiye chwngno oro yak bai yak pa khe yapri hinle ama jora ri phaimani bagwi. Ebong chwng tini specially bono no somoi riha. Bini kok aswk khe khnathok ye, aswk khe ha ye, kichu kichu o chini dol ni baire tongnai rok pho tongo. Bini kok o kungkila khorang de khe khnami keha keha le kose kok se mai ha. Chwng je party bo khito, ta o hale chwng nainai hiye ma saha. Ebong ang joto ro tongnai rokno sancho bini bagwi, ai bini bagwi keha yapha khodi. Amo chwng positive response no mai ha. Chwng maximum no oro ek somoyo bini party bai bisi buli tongma hin khnao. Arphano chwng tini practically chwng ro no thangmani pore chwng nukha je positive response tongmai ha, asi committed chini ro supporter tongbai ha. Aboni bagwi ang ai bini pho sa kok sa man bagwi jora rio. Khakchang ha, tini bo 38 constituency o, mami khe chwng ro tini door to door khelai tongo. Hinkhe aini loge o tongo chini TWF ni wngkhui song, Shibani Debbarma, hinkhe Bisakha Debbarma, brang pho Agartala ni phaiye tini bo Jolaibari o door to door khe paimi, brang no pho ang khapang khakchangma yaphaio. Aboni loge o chini YTF, chini Mothani observer tongo, hinkhe Piyush Kanti, bono pho ang betha khe khakchangma mario, tini bo pho chwngno marono loge saiye boro door to door khelaina hiye. Abodi kheno rom chi phai phiye chini TWF ni ro pa adong rokno chwng palmaimi khakchangma mai yaphaio. Abono to chwng bo Dagai area o chwng je door to door khe tini o chwng kaham ma kheno maiha, response bo maiha. Chwngno keha pho dur dur pho hinai kwrwi, je jaga o chwng thangye Bubagra.